Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Acmir. Foila cúrut aijjar hóboror surkí. Hákikot tuaibár UN míconoré inkar goijjé Bormár militari. Atóngwadi Mabata dhaáiyor hórkot bon goríbar odhár diyé hókumotor kanuni thuoror dhaáiye. Atikka oindóri górade duan furi sái óiye Aikkafot. Ruáingga ekzonoré mari garíttú fála diyé RSCr ham goróiya ekzone. Atóngwadi Mog ókkole Ruáinggar farat góli hoijja tuar Rettidhongot. Hóboror kúlasa. Gelde bosór 9 Októboror baade lóti Bormár militari, fulis adde BGB ókkole hóraf manúic tuaibár bahana di Ruáinggar fara ókkol fura di gura bura muúntu lot faiyé dé hítararé eccétta gereftar gorí Ruáinggar maiyafuaindóre burai goijjé dé híin boddac gorí nofarí 80 házar lóti Ruáingga ókkolóttu mojburi Bangladecót sáhara loógoi foijjé. Mojburi Bangladecót sáhara lóti giyé dé Ruáinggar maiyafuain adde morotfuaindóttu militari ókkole keéngorí zulúm goijjé dé híinor mouzu bani loi OHCHR e gelde Februarit kúlasa riport niyolai. Riport hían niyolai baade Marcot Bormár babote UN or hás nomainda Mis Yanghee Lee ye Arkanot adde Bangladecót zai tottaza sóbut ókkol loi UN Human Rights Councilot pec gorí Ruáingga ókkolóre zulúm gorédde híinor tahákit gorónnan zoruri óiye hoói tahákit komicon banaibólla mocora diyé. Lekin tahákit komicon híbaré kissú dec ókkole sáñt nodonor zoriya ói nofari European Unionor mocora loi hákikot tuaibár miconoré Bormát defeçaibólla ettefak óil. Hákikot tuaibár miconoré Bormár militari ókkole inkar goríbar fúañti fúañti dimokresir thaithol loi duñredde Aung San Suu Kyi ye foijjonto kobul nógoré. Februarit niyolailde OHCHR or riportot 18wán elzam lagailde héçe bútore 12wán banawoti ar sówan gollot buli Arkanor mamalaré tahákit goríbolla Bormár militariye banaiyé dé komicone hoiyé dé hotá híinoré Global New Light of Myanmar hóbori hábosot leikké. Bormár militariye banaiyé dé komicone Arkanot Ruáingga ókkolóre zulúm goijjé dé híin lot nofa buli misá hotá hoói UN ottú fáisala goijjé dé hákikot tuaibár micon híbaré Bormár militariye gelde hailla inkar goijjé. Militariye banaiyé dé komicon híbaye misá hotá hoibó dé hían hoói fari cúrur lóti Ruáingga ókkole inkar gorát asé. Ar ehón hákikot tuaibár miconoré militari inkar gorédde hían Ruáingga ókkole nomani hákikot tuaibár dhaáiyoré Bormát defeçai hosúrbon ókkolóre sáñza dibolla Ruáingga ókkolór lattát dabi gorér. Naforoti hotá ókkol foilai fura Bormát dórmor bútore ocánti banai raikké dé atongwadi thuoror dhaái Mabatar hár hórkot ókkolóre Julair bútore bon gorí félaibolla hókumotor kanuni thuoror dhaái Tenga Maha Nayaka komitiye odhár diyé. Tenga Maha Nayaka komitiye Mabatar ciyarmen adde diputi ciyarmenoré gelde hailla dhahái hár hórkot ókkol bon gorí félaibolla odhár diyé. Ar noóile kanun loi mukabela gorá foribó buli hoiyé. Mabata namor zetodhila sainbod ókkol asé híin beggúlun lama félaibolla yó hoiyé. Tenga Maha Nayaka komitir fáisala yíanor babote mocora goríbolla hoói Mabataye 27 tarikot Rengunot mitin dhaikké. Gelda hailla raitor 9:30 baze Aikkafor Goilla Dhelor bazarot atikka oindóri bicí Ruáingga duan adde gór ókkol furi giyói buli Aikkafottú hoiyé. Oin 9:30 baze de hétunor mazé fuirong ekkánottú sá goríyoré dóijje. Toi dóri baade 30án lota Ruáingar gór furi giyói, 12án lota dekí de asé duan ókkol furi giyói. Toi manúic ókkolé duan ar dekí de asé báñgi felaiyé de duan ókkol bicí asé, híin loiyóre bón goillé duan dekí de asé 30án lota duan borbad giyé. Héçer mazé 12án duan fura giyé de héçer mazé cúnar duan asé ekkán, saiker duan asé duiyán, horor duan asé duiyán, héndilla héndilla gom gom kimoti kimoti duan ókkol iín hodún fucá asé dé héçe iín hoité difficult gorówa. Iín bicí bicí fucá dekí de asé, hailla Ruáingga ókkolóttu nuksan ói giyé goi. Ar bicí bicí manúic ókkolé dekí de asé górbari hárai felaiyé. Hás gorí górbari hárai de héçe mazé ze manúiccún toónottú lami eçé aiccé 2012 mazé, ítara dekí de asé éçe goillar dhelor mazé bíra kiriya loi endilla maincór góror dhakottú assára endilla fossá di diyóre héndilla goríyore táikke dé uwá, gura gura gór ókkol bani, íin ókkol bicí gorí furai giyé dé uwá. Toi faní gari dekí de asé thaimor uore aiccé. Aái baade hítara hás goríyore Mok ókkol ziín asé, ítararé éçe borgo asé, Mok asé, taráre hás goríyore protection diyé uwá. Rohingyar duanor babote ítara, góror babote ítara engorí bafe, no hoddó bafe. Ítara aiccé dé, thaimor uore aiccé, ítara aiyóre bej zoillé. Toi ítara dekí de asé onton maribálla honó cesta no goré. Fisóttu dekí de asé ekkán baade ekkán, íllar mazé sá long gorí zargói, ítara dekí de asé faní gari aró hodún dhakai baade dekí de asé 11 uwá 6 óiye dé, tunor mazé dekí de asé oinoré nifai. Online or mazé hodún news fua goródde dahá zar Mogor torfóttu. Mogor gór zoller, Mogor duanot zoller, borgo ókkolor giya zoler, iín bilkúl zútha hotá, mui untú homódde, goillar dhelóttu homódde mui. Eçé dekí de asé, ziín zoille híin Musolmanor, Rohingyar, ar ze duanot zoille bekkún Musolmanor, Rohingyar. Eçé Mogor edde borgor honó ekkán zinis hóti no. Hás gorí onora dua goríba, ó manúiccúnolla, ze manúiccúne ehón bicí ferecanir mazé asé, duan háraiyé, górbari hárai felaiyé, thoónor mazé ebbar fuijjé, eçé aiyóre abbar fuijjé. Bormar hókumotor zulúm bordac gorí nofarí, mojburi Bangladecót sáhara luwa foijjé dé Ruáingga ókkolóttu ogona zulúmor cíkar bona forer. Yar bútore Bangladecót sáhara loito giyé dé 26 bosóijja Muhámmod Ismailoré emdad baçi de dé Red Crescent Societyr RSCr hamola ekzone garittu félai donor zoriya duk faiyé bóli kemottu hoiyé. Nizor oton baade ar honó zagat cánti nai dé híyan foittó Ruáinggaye buzí fari nizor wotonor uzu tuwajju don sa. Ratidong GD Prangor zimmadar ókkolor hotá loi sole dé hóraf Mogor fuain ókkole koumi adde dórmor hoijja tuaibólla sar bóli farattu hoiyé. 21 tarikor din GD Prangor Mog farar hóraf Mogor dhái uggúaye GD Prangor furan Ruáinggar farar zimmadar loi uddúa tinzon Ruáinggare mara dóra goijjé. 22 tarikor din Ruáinggar farat ai oin dóra dibolla kucíc goijjíl dé híyan BGP re insaf dil. Lekin tará honó karuwai nogorór bóli farattu hoiyé. Gelde macót Ruáinggar furan hailla moósit fura dibolla kucíc goijjíl dé híyar badolóti Mogor fuain ókkole hoijja tuat asé dé híyan BGP ókkolóre hoilé yó BGP ókkole honó ekkán karuwai nogoródde híyanolla honíkkar uore bórusa gorí nofarí faijjathiya ferecanit foijjé bóli yó hoiyé. Ar Vision sóiya ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Press the bell icon on YouTube app and never miss another update. Press the bell icon on YouTube app and never miss another update.